paja chisanachisike chisankho chosankha meya wa mzinda wa Blantyre chimene chinachitika pa 14 November 2025 kunali nkhani zambiri kuti amene akufuna kukhala meya kumeneko akuyenera kukhala munthu wamapepala ake ophunzira bwino komanso kwa experience. Enanso ku chipani cha DPP amabwera kumazafotokoza uthenga ngati umene m'marediyo ambiri natsatira bwino zimene anayankhula ana Malomba. Komano potenga ndimene zimayankhulidwa nkhanizo zimene kuti target inali ya Jomo Osman samafuna kuti amene atapambana kukhala meya wa mzinda umene wa Blantyre, ponena kuti maphunziro ako ndosakwanira bwinobwino komanso experience ndiyochepa. Komano zimene akuchita Jomo Osman zodabwitsa kwambiri tatero ntone zimene akuchita kumeneko ku Blantyre kumapita kuti timalizeni nkhaniyi. The local by is my brother just goes and put him in one. Let's go there and tell you what you are looking for. We are not here to arrest. You just come here. No, you're right. But what you need to report to your boss. That the mayor of the city of Blantyre was here with the CEO and the team. They were wanting this and this and this. It's what we are wanting. We don't come here for the case. Okay? Yeah. We just want to give you information. That's all. Let's go down there. I want to show you. Don't you see all this? All this white. Just do it now. It's the environment to look good. I'll pass your message and he will come. Okay. Yeah, what will happen is today they also put a notice for that the mayor wants that. So Yeah. we're giving you a notice. At least what within 72 hours, that is the question. Abaranya zenu zangu. Sio. Chabwino taona pamenepo tazimvera sotoka mmene akuyankhulira amene wa Jomo Osman aoneka kuti akuzunguliratu mu mzinda umenewu kuona pamene pali manholes ama septic tank kuti mwina anafoira ndi kuti amatulusa fungo loyipa mtawuni ndi kuti zinthu zimenezo zikuyenera kukonzedwa. Kanso ikuyenera kukonza zinthu zimenezo kuonanso mmene muli zinyalala paja anthu ali ndi khalidwe loti amangotaya zinyalala amene pali kusika mashopu chani ndi mukati muone muka video kana kumuona kuti amawafunsa ino akamashopu amene kuti ndi chifukwa chani angosiya zinyalala osakataya mbeni akuti pulatu kwa basi ntchito zikuoneka nthawi ndi nthawi zikumaoneka ndithu kuti pali munthu meya ali pa ground kugwira ntchito kutumikira nzika za kumeneko ku Blantyre. Komano potengera nimene akuonekera pa ground zimaoneka kuti zikumapasa chidwi kwambiri makampani osiyanasiyana komanso ma communities osiyanasiyana akumafuna ndithu kutengapo gawo ku zochitika za kumeneko ku Blantyre makamaka amene ali kumeneko ku mzinda wa Blantyre. Paja pa masiku apitawo tinaona kuti a Pacific company imene imapanganso zosiyanasiyana za real estate komanso planning ndi zina zotero anazipereka kuti athandizira mu zochitika za kumeneko ku Blantyre. Komanso tinaona masiku angapitawo pa 25 November 2025 community ya machina kumeneko inapanga phwando kupangira amenewa a Jomo Osman komanso deputy wawo kusangala kuti amenewa anasankhidwa kukhala meya wa mzinda wa Blantyre kuachita congratulate ndi pa phwando limenelo machina amenewa amanena zona kuti akonzeka kuthandiza Blantyre City Council akuti ayika ma street lights a solar mu mzinda umene wa Blantyre. Komanso anapitiriza ndi kufotokozera kuti apanga chothekera kuti pakhale mkumano kapena kulumikizana pakati pa ameya Jomo Osman a mzinda wa Blantyre komanso ameya a mzinda wa ku China umene umadziwika kuti a Young City, kumene machina ena mwa machina amene analepa mkumano umenewu amachokera akuti akhale akuthandizana mbali zosiyanasiyana. Amene anayankhula zimenezi ndi kuti ndi wapampando wa machina
amene ali kumeneko ku Blantyre amene watundi a Sheng Yuan ndimeneto nkhani zake zikuyendera. Zikuoneka kuti a James Mane akupanga prove kuti ali competent, amadziwa ntchito. Sizoti mmeya anthu zosapeza kuti sakumudziwa kuti mmeya ndi ndani. Tikapita mizinda ina ngati kulilongwe kande kuti ndi kunzuzo sitingaloze kuti ameya ndani. Ambiri atha kuchitira mboni kuti ameya kumeneko anasankhidwa komano samadziwa, saoneka pa ground. Anthu ambiri amakhala ndi chikhulupiriro kuti ameya ndi kuti amakhala ali mu ofesi komano a James Mane ali pa ground kulongosola ziwiri zitatu kuti asanamizidwe kuti ena ake akugwira ntchito chonsecho sakugwira ntchito. Ndimene zimakhalira. Komanso tu sizokhazo ambiri timaona a James Mane amakhala kupanga engage ndi community. Ubale wawo ukuoneka kuti ndi community ndi utendo wabwino kwambiri. Paja masiku angapo apitawo anayitanisanso ma street kids. Magazi aja amadziwa kuti amaskini anali nawo kuwalangiza ziwiri zitatu mmene akuyenera kukhalira komanso ngati njira zimene akonza ndi cholinga choti awathandize amenewa achoke mu street akhale akupanga zinthu zina za phindu zimene zingathe kuwapindulira pa miyoyo yawo. Zimenezi zingosindika kunena zona kuti kupatula maphunziro komanso leadership ndi kuti zimatengera kuti mphaso imene Mulungu anampasa munthu. Anthu amatha kupeza kuti ali ndi mapepala abwino komano kupita pa ground ndi kuti zimakhala zero, osapanga china chilichonse cholozeka. Komanso ubale ndi kuti ndi ma employees ndi ena otero zinthu osayenda bwinobwino. Nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tiona zoti a James Mane akuoneka kuti akupitirira kupanga demonstrate kuti ali pa ground kugwira ntchito, kupanga prove wrong anthu aja amene amanena zona kuti ndosaphunzira alibe classmate sangathe kukwanisa kugwira ntchito ya umeya. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Sekolewa panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndi chongo kuti nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.